Oke, di'ak, loron ida-ne'e maluk sira hotu. Hamutuk ho ha'u iha channel Testemuña Kristaun nian. Bainhira ita ko'alia kona-ba testemuña kristaun, signifika katak ema sarani kristaun ne'ebé maka atu sai sasin Jesus ninian ba ema seluk. Bainhira ita ko'alia kona-ba ema kristaun, iha ninia lei rasik, konstituisaun rasik, atu bele regula ninia ema sira, ninia sarani sira. Livru ida ne'ebé mak sai hanesan lei, lei inan, livru ida ne'ebé mak sai hanesan fundasaun ba ema kristaun sira mak Bíblia. Entaun, ema kristaun hotu-hotu iha responsabilidade atu lee Bíblia. Dala barak, bainhira kuandu ita hatete dehan lee Bíblia, ita iha ita-nia hanoin hatete dehan, oi, ema ne'e lee Bíblia dala mak sai pastór karik, ou ema ne'e lee Bíblia dala mak sai hanesan pendeta karik. Maibé iha parte ida-ne'e ha'u hakarak ko'alia ba ita hotu, ba maluk sira hotu, katak estuda Bíblia, ka lee Bíblia, ka aprende Bíblia, la'ós de'it responsabilidade ba ema pastór sira, ka la'ós de'it responsabilidade ba ema pendeta sira. Maibé estuda Bíblia, ka aprende Bíblia, ne'e sai hanesan responsabilidade ba ema sarani hotu-hotu. Devér ba ema sarani hotu-hotu. Obrigasaun ba ema sarani hotu-hotu. Atu bele lee, atu bele komprende rasik saida mak Bíblia rasik hateten ba sira atu hala'o tuir, atu moris tuir, no oinsá atu moris nu'udar vida kristaun ninian. Entaun, bainhira kuandu ita estuda Bíblia, ne'e la refere de'it ba ema balu. La refere de'it ba iha pribadi ka oknum balu. La refere ba ema kategoria balu. Maibé estuda Bíblia livre ba ema hotu-hotu bele lee, bele aprende, para bele komprende saida mak Bíblia rasik hakarak atu ko'alia ba ita, saida mak Bíblia rasik hakarak atu hanorin ita. Entaun, iha ema balu mak hakarak estuda Bíblia, iha ema balu mak hakarak aprende Bíblia. Maibé sempre hasoru dezafiu. Tanba iha Bíblia laran dala ruma sei versíkulu balun halo ita konfuzaun. Bahkan ita-nia moris nu'udar vida sarani, ita sempre hetan atakasaun husi ema seluk ne'ebé mak hanesan la'ós kristaun. Sira uza ita-nia versíkulu balu, ka uza ita-nia kapítulu balu, hodi halo atakasaun ba ita. Dehan, oh, nia Bíblia hateten hanesan ne'e, nusá mak ó hanesan ne'e fali. I nia Bíblia iha versíkulu ne'e ko'alia hanesan ne'e. Ita komprende ka lae, ita hatene ka lae. Entaun, iha oportunidade ne'e ha'u hakarak uza para ita hotu-hotu bele hahú iha hafanu ita para ita iha hakarak rasik. Hafanu ita para ita iha kerinduan, ka ita iha laran espíritu ne'ebé mak hakarak loos atu aprende kona-ba Maromak nia liafuan, para ita hatene rasik ita-nian. Tanba bainhira kuandu ita la lee Bíblia, bainhira kuandu ita la aprende Bíblia rasik, dala barak mai ita rona de'it, ita bele hakat sala, ita bele la'o sala. Tanba ema balu ne'ebé mak hanesan ko'alia nia an hanesan kristaun, sira mós iha letra hakarak dehan Bíblia, maibé sira-nia hanorin ninia fundasaun la'ós Jesus Kristu. Tanba ne'e mak ita tenke kuidadu. Se ita kuandu ita la aprende rasik, la lee rasik, la lee rasik, la halo reflesaun rasik ho buat ne'ebé ita lee, fasil ba ita, buat ne'ebé ita aprende, ba iha ema nia gaiola. Tanba ne'e mak iha oportunidade ha'u hakarak ida maluk sira hotu ne'ebé mak hakarak duni atu aprende Bíblia, maibé hasoru dezafiu hanesan la komprende versíkulu balun, ou mungkin la komprende, ka hetan konfuzaun tanba iha Bíblia laran iha surat balun kontráriu ho livru balun, iha kapítulu balun kontráriu ho kapítulu seluk. Entaun, iha oportunidade ne'e ha'u hakarak atu sai hanesan matadalan ba maluk sira. Oinsá para ita labele konfuzaun. Oinsá para ita bele hatene buka tuir rasik bainhira Maromak kuandu uza ita-nia versíkulu, ita-nia kapítulu balun husi Bíblia laran ko'alia ba ita, hodi halo ita sai konfuzaun. Para atu la halo ita sai konfuzaun, ita iha maneiras para ita rasik mós bele lee, ita rasik mós bele interpreta, hodi komprende loos saida mak kapítulu ka versíkulu ne'e ko'alia ba ita. Saida mak husi Maromak liafuan hakarak ita atu aprende ka saida mak iha mensajen husi Bíblia ne'e atu ko'alia ba ita. Métodu rua. Estuda kona-ba Bíblia iha métodu rua ne'ebé mak ita bele uza hodi hakbesik an atu interpretasaun ba Bíblia nian. Iha métodu primeiru, ita baibain ita bolu dehan métodu ermenêutika. No métodu segundu, baibain ita bolu dehan métodu eksejese. No métodu ne'e baibain uza ba língua rua. No língua Ebreu ba Antigu Testamentu, no língua Gregu ba Novu Testamentu. Maibé iha oportunidade ne'e ha'u hakarak fó hanesan imajinasaun uitoan kona-ba métodu ermenêutika ninian. Ha'u hakarak fó matadalan uitoan oinsá ita uza métodu ermenêutika hodi hakbesik an, hodi bele komprende saida mak Maromak nia liafuan ko'alia ba ita. Ka métodu ne'e, métodu ermenêutika ne'e ajuda ita hodi ita bele komprende mensajen saida mak husi Maromak nia liafuan ne'ebé ita lee ne'e ba ita. Entaun, iha métodu ermenêutika ne'e, iha ne'ebá mós iha pasu balun ita presiza la'o tuir. Signifika katak, bainhira kuandu iha pasu ida mak kuandu ita sei halo ita konfuzaun, ita hakat ba pasu segundu. Ba pasu segundu sei nafatin halo ita konfuzaun, ita hakat ba pasu terseiru. No pasu primeiru ne'ebé mak ita sei uza hodi hakbesik an, hodi interpreta ba mensajen ne'ebé mak Bíblia hato'o, ka mensajen ne'ebé Maromak nia liafuan ko'alia ba ita. Pasu primeiru mak ita bolu dehan kontestu antes no kontestu depois. Ka versíkulu antes no versíkulu depois. Signifika katak bainhira kuandu maluk sira lee Bíblia, bainhira kuandu imi haree ne'ebá, iha kapítulu balun nia versíkulu ne'ebé maka hanesan ko'alia sai. Ha'u fó hanesan ezemplu ki'ikoan iha Mateus kapítulu 6, versíkulu 33 nian. Iha ne'ebá hakerek dehan, "Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu." Maka semuanya itu akan ditambahkan. Iha parte ida-ne'e bainhira kuandu ita lee tan saida mak aumenta. Se ita buka uluk rai lalehan nian, buat hotu sei aumenta. Buat saida mak sei aumenta. Ida-ne'e mak ita presiza atu halo interpretasaun. Ida-ne'e mak ita presiza buka atu komprende. No bainhira ita atu komprende buat sira-ne'e, pasu ne'ebé ita atu foti, mak pasu primeiru, ita haree iha kontestu antes no kontestu depois. Kontestu antes mak kontestu versíkulu antes, husi versíkulu 1 até to'o versíkulu 32 ninian. Bainhira ita lee parte ne'e mak ita seidauk komprende didi'ak saida mak buat hotu ne'e sei halo ita konfuzaun. Mensajen saida mak dehan ita buka lori rai-liha nian buat hotu ne'e sei aumenta. Mais mós buat hotu ne'ebé mak ko'alia iha ne'e refere ba saida? Agora kuandu ita haree husi versíkulu primeiru to'o versíkulu 32 mak sei halo ita konfuzaun. Ita hakat ba versíkulu depois. Katak versíkulu depois de 33, mak versíkulu 34 ba leten. Bainhira kuandu ita lee iha parte ida-ne'e, mak ita seidauk hetan signifika husi mensajen ne'e. Ita hakat ba pasu segundu mak ita bolu dehan pasu kontestu ne'ebé dook no kontestu ne'ebé besik. Kontestu ne'ebé mak dook no kontestu ne'ebé besik ne'e refere ba kapítulu. Refere ba kapítulu. Bainhira kuandu ita uza versíkulu nia kontestu, versíkulu nia, versíkulu antes no versíkulu depois mak ita seidauk hetan nia signifika, ka ita seidauk bele komprende saida mak mensajen ne'e ko'alia ba ita, ita hakat tan ba pasu segundu, ita bolu dehan kontestu besik no kontestu dook. Ka kapítulu ne'ebé besik no kapítulu ne'ebé mak dook. Signifika katak bainhira kuandu ita lee iha kapítulu ne'ebé mak depois de kapítulu ida 6 ninian katak kapítulu 7 ba leten, no kapítulu ne'ebé mak hanesan besik, mak hanesan ezemplu hanesan kapítulu 5 ba kotuk, kapítulu 5, kapítulu 4, kapítulu 3, kapítulu 1. Ne'ebé hanesan sei halo ita konfuzaun. Ita hakat liu ba pasu ne'ebé mak ikus ita bolu dehan pasu istórika ka pasu istória. Jadi iha pasu istória ne'e ka kontestu istória ne'e, ita haree fila fali. Bainhira kuandu ema ida hakerek Evanjellu Mateus ne'e, bainhira nia hakerek ida-ne'e, iha tempu saida, iha fatin ida ne'ebé, iha tradisaun saida, iha língua saida, ita hakat fila fali ba ne'ebá. Tanba ha'u fiar katak bainhira ita hakat fila fali ba ne'ebá ona, ita komprende loos ona kontestu ne'e hakerek ba sé, iha tempu saida, tanba saida mak nia hakerek. No signifika buat hirak-ne'e tanba sá mak iha indikasaun ida mosu hanesan ne'e, ita sei komprende saida mak mensajen ne'e hakarak loos atu ko'alia ba ita. Ne'e hanesan ezemplu ki'ikoan ida ne'ebé mak ha'u fó. Maibé ha'u fiar katak bainhira kuandu iha, maluk sira kuandu lee versíkulu sira-ne'e kuandu iha konfuzaun ruma ba versíkulu balu, ne'ebé mak halo konfuzaun, uza métodu tolu ida-ne'e. Métodu ida ne'ebé simples liu, fasil liu ba ita atu komprende. Mak métodu antes no métodu depois. Métodu besik no métodu dook. Métodu antes, métodu depois, ne'e signifika katak versíkulu antes no versíkulu depois sei halo ita konfuzaun, entaun ita ba kapítulu antes no kapítulu depois. Ida ne'ebé sei halo ita konfuzaun tan, ita hakat ba kontestu istória ninian. Evanjellu ne'e, ou ka livru ne'e hakerek, sé mak hakerek, iha tempu saida, hakerek ba sé, hakerek iha ne'ebé, no motivu husi hakerek ne'e ba saida. Bainhira kuandu ita rona buat sira-ne'e, bainhira kuandu ita hatene ona buat sira-ne'e, ita sei komprende mensajen ida-ne'e, nia hakarak loos saida mai ita-nia moris. Oke, ida-ne'e de'it mak iha sesaun ida-ne'e hanesan ha'u hakarak atu halo ba ita. Se imi hakarak duni atu aprende barak liután kona-ba oinsá atu aprende rasik Bíblia, oinsá bainhira iha tempu ita lee Bíblia ka ita aprende Bíblia atu labele konfuzaun, ka dala ruma hanesan bainhira ita lee Bíblia ne'e misalnya ita sei konfuzaun, ita hakarak atu komprende di'ak liután, keta haluha nafatin hamutuk ho ha'u, akompaña hamutuk ho ha'u iha ha'u-nia channel ida-ne'e, para ita bele aprende hamutuk, ita bele share hamutuk. Tanba iha ne'e ha'u la'ós sai mestre, maibé ha'u sai hanesan matadalan ne'e ba ita hotu. Espera katak imi hotu hetan bensaun. Espera katak imi hotu bele aprende buat ruma liuhusi ha'u-nia channel ida-ne'e. No ha'u fiar katak ita hotu sei moras hamutuk iha Jesus Kristu. Agradese, Maromak fó bensaun ba ita hotu.